Paruik inyo masak, apo paruik, ha? Bajulo. Sudah tu mancuci. Mandi. Kan apak di Uda mah, sabanyak ko kain nan Ida cuci. Ida juo panek mah, Da. Ida juo lapa. Basabalah Uda sabanta. Indak ka lamo bagai doh ko. Alah tu mampek kain tu. Mamasak lai. Alah apo paruik mah? Lah manggaruang malang-malang den. Alang tu makan. Agiah untuak anjiang bagai tu, ka talok dek anjiang tu paja. Kito paralu dapek anjiang di rumah, kalau ado lah lapa sangaik. Wah, ang kareh kapalo lo mah. Anjiang nan makan lah tampa lo ang lo. Biasolah nan makan dulu. Ndak tantu gai tu masalah tu. Paja ketek paja sirah ko mah lo ka tantu inyo tu. Dan lagi pulo, ndak ibo mancigok no tu ah. Saman urang dah basoboknyo nasi nampak di nan makan. Untuak taranak ko banyak nasi tambah. Bara sado alah tu, Tek? Etong se lah dulu. Masuakan se ka dalam catatan utang Ida. Minggu ko Ida ka mangilang. Lansuang Ida bayia. Biasonyo Daleman kan lai ka siko juo manjua sakanyo. Lai iyo bana ka manghilang ka dalam minggu ko. Beko indak lah bakcando dulu. Kapatang lah kecek lo ka manghilang. Tapi nyato lakeh ndak ado sampai kini doh. Ado kan jua saka tampek urang lain nak. Tumbuah ka mautang, pai ka tampek den. Ndak ado bagai tu doh, Tek. Minggu kapatang ko, Daleman pai baburu ka Pariaman. Ndak apa. Iyo, iyo. Mak, mintak pitih balanjo, Mak. Amak ndak ado bapitih doh. Lai Uda bapitih. Agiahlah si Erma pitih balanjo. Anyo alun makan bagai dari pagi tadi doh. Mak ndak ado bapitih. Kau tu ndak usah pai sakolah. Sakolah tu kan mahabih umua se kau tu. Panjang tamat SD, kau lah pandai lah cari laki kau lai. Kalau Uda ndak ado bapitih, ndak paralu si Erma bakato doh. Urang bapikia baa anaknyo sakolah tinggi-tinggi. Uda malah maniak anak surang capek lagi. Cukuiklah si Edi surang ndak sakolah di awak, Da. Kan heran den mancaliak Uda. Tambah carito kalau pai sa masak, padahal lapa, ha? Uda. Kami mah kan ndak basambah doh. Uda paralu lo jo anjiang. Din, patahkan capak. Patahkan, urang tampang lo. Ah, iyo, kerubuk ko, kan? Apo talua aja, Mak? Talua? Yo, tapi kurangan gulonyo. Ah, jadi. Tolong Samsu satungkuih, yo. Tu kancah bidang tu, Mak. Sakancah ketek, no. Ari lah ka tinggi, dok. Talek masak ni, yo? Hah? Talek masak apo tu? Iyo. Ari lah tinggi. Tabu nan di Badaru bidang tadi? Indak, tabu Kironjong. Kironjong? Iyo. Ah, dia kan dakek mangkuik, yo? Iyo. Bisa mairi siak kuah ni, yo? Siang ni ka Undang. Siang rencana ka Undang tu. Cubo siang ciek. Ciek. Ah, samo minum lah. Ayo, samo lah. Dulu. Minum sikit lah. Ah, dia dah cek dia. Sadang payah-payah gue. Tapi, aduh. Sabana sero rasonyo. Lai bara saka kini, Mak? Lai sabanyak arago antak lah, yo, Mak? Saka yo ka murah ni. Saka 2000 kini. 2000? Turun bari biaso tu, Mak, yo? Ayo, turun saketek bari biaso. Alah, tali anjiang yo rancak na, wah. Sagih na. Tolong cak, Mak. Tali anjiang, tali anjiang tu. Ni ko? Ndak, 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 ndak. Ko, ah? Ah, yo, tangan yo. Ah, ko yo cocok nan tu, acak. Oke, sagih, tali anjiang. Lai bara lo arago ko, Mak? Kalau lai sampai 50 ah. Ah, bialah iko ciek dah. Ah, nan balinyo ndak sampai 50 ah. Cuma utang si Ida lah banyak lo ah. Nah, kalau masalah utang, Mak, kan utang ka bayia, Mak. Iyo. Tu den ciek lai, den ka Mangilang juo nyo. Kok ka Mangilang nyo kamari jo saka ka Intan, indak ka laporan lain bagai. Iyo, kalau itulah. Alah, minum-minum. Anjiang yo nan ka bunuah kano leman. Ah, basi ka. Ah, emang keras. Kama kini bajulo, Da? Jauah, Mak. Ka Bukik Pauah. Ka parak Pak Sonto. Amak kan lai lamo di sikonyo. Kalau indak, bamalam di siko se lah Mak agak samalam ko. Sabanta sajo, ado paralu nan ka dikecek-an ka si Leman. Oh, kalau baitu, Ida barangkek lah dulu, Mak. Jadi, si Wati ka mako? Rancana iyo. Sari ko? Oh, ndak usah, Mak. Main jo bagai nyo ko tangah ari. Man, dak ibo ado anak bini ang nan saelok tu, nan dak banyak manuntuik. Samantaro ang gilo jo anjiang. Amak nyinyia, oh. Kareh kapalo ang, Mak. Dari dulu lah barubah-rubah. Sia nan ka maaja ang? Pai tahu, Mak, si Ida tu jadi bini lain pasal. Dia mana hidup padonyo. Amak nyinyia, Mak, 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 caliak, yo. Baa, Leman? Ndak, anjiang ko ado urang tigo satangah ko. Ndak bisa kan di Leman sino ko. Kok ndak Leman ambiak anjiang ko, dinagiah ka urang lain ko. Kalau lai amuah Mak bajanji dalam saminggu ko, pitih 3 juta tu, den agakkan. Indak butang ka saperak pun. Iyo, Pak. Ah, jadi beko lah, Leman. Dek ari lah sanjo, sumo pikia lah awak samalam ko. Jan beko jano urang, aden mamaso Leman pulo untuak mambali anjiang ko. Jadi, awak Kalau masalah pitih, jan cameh lai. Jan ragu kalau masalah pitih. Dak kecewa dek den. Tapi, kalau masalah anjiang, anjiang nan bana tangan den, ado nan indak jadi doh. Den maliharo anjiang ko, iyo bana sangaik tapaliaro bana. Bahkan labiah daripado maliharo anak bini den. Man, aden ko dari ketek lah tahu jo ang. Ndak ka mungkin bagai tu doh, Marito. Lah bara ikua ang maliharo anjiang apak den. Ah, sarono mambayia pitih se lah. Labiah rancak kini ko ang mati lah sando buruak deh. Alangan nian se lah. Aden ndak parlu urang atur doh. Ang sarono lo bakicau se samo bini deh. Asal kau mah, awak ka tanah doh. Ang mah deh lah. إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. صدق الله العظيم. Baa kok laruik na Uda pulang? Uda ambiak domino di lapak si Edi, Di. Si Edi ndak ado pulang doh, Da. Lah lamo bana nyo ndak lalok di rumah. Kalau masalah si Edi tu, jan lo Ida rusuah na lai. Si Edi tu kadang-kadang sagan nyo lalok jo adiak-adiak nyo di rumah ko. Dek, anak labiah lalok sadolah nyo mah. Labiah makan bagai nyo ko. Kalau lah bamanih-manih mode ko, pasti ado lo di Uda ko. Ado mah ka Uda kecekan ka Ida, Wa. Apo tu, Da? Masalah kabau, Wa. Kabau? Iyo, kalau dijua kabau awak tu, kito balikan ka anak jawi nan ketek. Labiah pitihnyo, kito balikan ka baju anak-anak, ka galang Ida bagai, bia anak Ida saroman jo urang. Kalau kabau dijua, jua lo awak ka mangilang. Sudah tu, apo lo nan ka dikarajoan si Edi sanjo-sanjo? Kalau masalah mangilang tu, jan Ida cameh ka lai. Kabau banyak ka disalang. Kalau si Edi, ma anak jawi lai ka disabikkannyo? Yo, ma nan ka rancak di Uda se lah. Sarah di Uda se lah. Tapi cieknyo, kok kabau Uda jua, pitihnyo jan Uda balian lo ka anjiang sarupo nan lah sudah. Kalau itu Uda lakukan lo baliak, Ida ndak ka mamaafkan Uda lai doh. Kalau baitu, bisuak se lah awak sambuang. Kalau jaleh nyo tu ah, lalok awak lai. Ah, ka manga pulo Uda kuliah? Uda mulai lo garayanyo. Tanang se lah, Ida. Kak se lah. Kali-kali nan Uda mangecek, tajago, tajago. Geser se lah, nak. Bisuak kecek den, kau ndak yo mangarati tu. Padusi ndak tahu untuang kak den ni, Bang. Bilo kau mangarati tu? Rumpuik saruik panjang lah bakanduang. Lah panek pandan maladuangkan. Onde sakik iduik sananglah baa, sakik iduik sananglah baa. Lah panek badan manangguangkan, onde lah panek badan manangguangkan. Baa bana lai. Dari dulu, kan ndak ado urang nan manyuruah kau balaki jo paja tu doh. Banyak urang nan managah, tapi kau kareh bana. Batua kami manuruik. Alah ko, Mak. Lah cukuik pandaritaan Ida. Dek manuruik nan kato ati Ida surang. Dulu, Uda sangko Uda Leman lai ka barubah. Tapi, tapi kini, Jangan nangih, jangan. Patuah dek urang. Masuaklah ka dalam rumah. Di dalam awak bacurito. Kalau sakiro nan ka dimakan, cukuik jo awak. Karabau lah tajua, bini lah lari. Ah, kini mando tagang batanak surang lai. Wang ini, kalau iyo kecek den dari dulu, ah, ndak samangko jadinyo doh. Awak sudah tahu, dah ada. Wak ang alun tuo lah gaek ang. Awak paralu kopi siko, Man. Partamo sakali ni borong perang kampuang, ka bana doh ka babi jadian siko babi sakarang anak jawi. Ah, kalau siko dulu patang pernah taserbok, kalau indak bangun pado SB, antah nan katiko diri. Alah, sajak bilo lo mak panakuik dia? Ado ndak panakuik, cubo lah ingek, dek rimbo urang tu pernah awak tampua. Ado kalau liek ado pisau di pinggang ni, Mak. Lai babi jadian, harimau jadian, entah kuik dah. Preman, wah, tu jan takabua je tu. Ayo, batarobok je, sebab tu betul tacuci. Turun ka bawah lah. Oh, kacau tu nak? Iyo, iyo.